music. Ingeta ikabolu sakumunu batata bafungulendo lwa sikila kwa mitu wa disini ya mion eti saila salu jambangi mukedika butuka mundila kongwe butuka mundila kongwe ila kumundila moyo butuka mundila kongwe Sola eyenge ekitambala kapembe na nivo etikyo ngunza bwetikyo sambile ya ngunza bwetikyo sambile ya kitambala kapembe na nivo etikyo kitambala kapembe na nivo etikyo ngunza bwetikyo sambile ya ngunza bwetikyo sambile ya bampanga muni ya Congo Central mbota belo kuna bifuno so belo kina kulanda beto na kati ya bivizibila beno ya Kilumba buya yake panga beno Erike Solobulu ya kenda esa kindoki kati na bonkolo ale l'homme de Matuza tata ngunza kasaka mane seke diambuka mweni bilumbu ya impeve keleve samuna nini grâce bilolo alikana pouvoir kana yavanaka tata ina to kukaka ina yengezo la mwana mpeve mumezakama depuis grâce kwanga masongi bilolo alikana pouvoir mpeve keleve province Congo Central na ndembama bisalu kena kusalama bamambu sisa bidimbu kena kumonika matondo excellence grâce kwanga masongi bilolo ale bampangi Kilumba bubu yai mumena tila beno kivu mosi ya pete don ya simple kana mepesa munu mfutu moza mbote 10,000 ya we 10,000 kana mepesa munu mfuta mbote 10,000 uwese este na Kikongo abeto leta uwese este na Kikongo leta 10,000 Mondo side mama uwese na este na Kikongo na Kikongo leta. Na Kikongo leta. Yasika. Omoni. No. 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 Mama. So pesi mvuta mbote. Le luta. C'est bien. Ah. Mbote papa. Mbote. Ouest, est na Kikongo. Ah, Muzaba 20. 10,000 yango. Muzaba 20. 10,000 yango. Muzaba kana français. Ya, kuiza na kwako. Bonjour. Ouest, est na Kikongo. Muzave. Mama Mbote. Mbote papa. Ouest na est na Kikongo. Muzaba avec papa. Ngameza ouest na est. Muzaba. Papa ngameta est kuna. Sur le Kikongo, ni to kebokila. Muzaba. Mume kwana na bapanga betu ya est. Donc là ça c'est Kikongo na Dingala, Kikongo na français. Mbote. Ouest, est na Kikongo. Muzaba. Quand on met ça 10,000 francs. Na mona bakse, na bakse no sur 10,000. Mbote papa. Mbote. Façon de tubaka bapanga betu. Oh, mume kwana na est. Mume kwana na ouest. Mais na ouest est na Kikongo. Ina kake. Oko yoka biloko. Tukana ebite. Yandu na babiba. Tindi kabi. Mbote. Bakeza mzona zangala ngoya mobo. Mama yemo katala ayoki kaka masasi ya kesho. Oya ko pesa 10,000. Uwese ese na Kikongo. Kaselo, Kadialu, Kantu Kamalu. Kadielo, Kasalu, Kamalu, Katelu Fulu. Mama, uwese ese? Lumoso na ludinu. Lumoso na ludinu. Lumoso na ludinu. Anga yazolinga kome, mbela zu 10,000. Mbela zu 10,000, yazolinga koma. Ah, raisonnez. Le morceau, non? Le morceau. Le morceau?
Bon pesa ka 5 000, on paye 5 000. Azui mort. Bon beti na boko. Azui 5 000. Changer nga 5 000. Changer. Changer pesa 5 000. Belo boulot na boko, belo na boko ngolo. Donc quand on pesa na mvutu zole 10 000. Allez baka, très bien. Allez, 5 000 awa yayo. Allez kwenda. Kwenda ça Lumonso. Ah, ça c'est bien. Très bien. Amebaka 5 000. Amebaka 5 000 francs. Yaouya 5 000 akaka amebikana. Ese na Kikongo. Moi je mebaka 5 000 kuna. Lumoso lubakala ntwala manima. Lu? Na este. Ese na boko. Ese ni baba kula. Ese. Ese lubakala. Este lumoso kuna kebimi na kantangu. Ah, nge fatikiza ba mambo. Ngeme fatikiza ba mambo. Bonjour. Bonjour. Où est la Kikongo? Où est la Kikongo? Yame biga 5 000. Kuiza na kwako. Mbote papa. Où est la Kikongo? Beteke na Katu, beteke na Kaselo. Lufunu. Kala ngeme baka 5 000. Yame biga na 5 000. Yame biga na 5 000. Tata mosi me baka ya kula 5 000 ya uyai. Ngazi zobe est la Kikongo. Le 5 000 ngoya mu. Oh, est la Kikongo na me baka 5 000. Yo ka to pesa nga boye. Donc on va na 5 000. Mbote mama. Où est la Kikongo? Nini? Où est la Kikongo? Tumekuwa na uwese, tumekuwa na este na Kikongo. Kunoro na kuside. Uwese. Uweste, kunoro na kuside. Uweste, kunoro. Kulubakala na kulumosi. Kulubakala, kulumosi. Kulubakala. Lufunu. Nini ba yetuma? Kulumosi na kulubakala. Kulumosi na kulubakala. Se kulubakala, kuluwese, kulumoso. Kuluwese, kulubakala, kuluwese, kulubakala. 5 000 ya uyai. Uwese est la Kikongo. Uwese est la Kikongo. Uwese est la Kikongo. Uwese est la Kikongo. Kulumosi na kulubakala. Kulubakala. Eluvunu. 5 000 ezotura na ngomba maboye. Papa moko alienga 5 000. 5 000 yango. Uwese est la Kikongo. Bika filme mu. Uwese est la Kikongo. Muzamu fi. Uwese est la Kikongo. Na yebi na wadi. Mone zuya, monde te ba monio. Mbote papa. Uwese est la Kikongo. Ina muzabo. Uwese na Kikongo ngetu. Uwese est la Kikongo. Ina muzabo. Nini? Uwese est la Kikongo. Kuwese. Uwese ko ba tumekuwa na uwese, tumekuwa na este. Mena este na uwese la Kikongo. Este na weste. Lumoso lubakala. Lumoso lubakala. Lumonso. Este weste lumoso lubakala. Ah. Luwese lu. Ah. Kumongo aikubanda. Lubaso. Kulumosi na kulubanda. Awa kilite zawa. Mabana sila te. Mabana kwea te. Attaque nyonso. Yeye bagana kusambila, ha? Yeye bapangi bagana kusambila. Bagana kusambila hawa bapangi. Ale kuiza na kwako. Yakana ngo awa. Mbote mama. Mbote mama. Mbote. Soko suna pelo 5 000. Uwese est la Kikongo. Na pelo 5 000. 5 000. Mama langa. Uwese est la Kikongo. Merci beaucoup le président Junior Mabaro.
Asebel, les amis de Junior Mabaro, prêtre. Et si comme vous allez, merci beaucoup. Na maître Fénico. Et merci beaucoup, na maman Nefertiti Ngoudian Zabayokisa. La sénatrice, rapporteur du Sénat, maman Nefertiti Ngoudian Zabayokisa Kisula. Un grand merci à notre ami que j'aime bien. Il s'appelle Rigen Foukiabantou. Merci Rigen Foukiabantou. Merci à maître Olivier Makachi Tati. Zambi Sakumuna Beno. Na président Mbote Belekuna. Le CG depuis Cap Matadi. Depuis Cap. Voilà, on est toujours ensemble. Mbote Baba. Où est-ce que Congo? Muzaba ve papa. Oh tata njambi. Oh tata njambi. Lumoso yeludingu. Lumoso yeludingu. Yeludingu lufulu. Maman nangai 5000 etuli. Papa moko alienga 5000. Papa moko alienga 5000. 5000 muzo yango tikali. Batu moyo bazwa ezate. Mbote papa. Mbote. Ouest est la Kikongo. Ouest est la Kikongo. Mais ouest est la Kikongo. Hein? Il y a même des gars à 3 minutes. Bonjour. Oh. Ouest. Mbote mama. Mbote papa. Ngai tuba Kikongo. Amre tuba Kikongo dingala. Ah, ouest est na Kikongo ni beba ko. Ouest est. Parce que est c'est là hein. Bakumba wila yaki français ko. Ouest est. Mais na ndinga beto Kikongo. Ouest est. Muzaba ve. Hein? Muzaba mo. Tata Nzambi. Est ouest. Combien d'années? 5 000 euros. Oh kama. Musa mvetu mubika nge. Hein? Muzaba muvi. Donc tu mubika? Tu. Ouest est Kikongo. Papa Muzaba ve. Papa Muzaba ve. Voilà. Tumekuma la tsuka na émission beto ya Kilumba Bubu Yai. Mupesa beno mvutu mosi ya mbote. Na beno nyoso beno kina kulanda beto. Merci beaucoup à Merline Solo. Mbote mama. Est-ce que micro de massage? Allez, soir réponse hein. Je vais beno baka mvutu ya mbote. Tata mo se mettre la même 5000 kule na Zulu. 5000 akanga mebika na bampangi. Bala na weku baka yao. Ale baka mvutu mosi ya mbote. Fazo ke tubaka mekwenda na ouest. Mekwenda na est. Donc ngala mélanger ki Congo na ndinga ya France. Maintenant beto tuba ndinga beto ya ki Congo yesa sabeno. Bilumbu ya ipalo belo lemvuka muno. Muke tuba beba mambo ba français. Bilumbu ya ki Congo ndeki Congo ya uteke tuba. Ya muza bisaka beno belo longuka ndinga beto ki Congo. Ngeme kuiza na mbanza matadi. Ngeme sala 30, 40, mais culture yina ngeme kuta kwa kuna kata Congo Central. Ngelenda ve kulonguka yao. Samu na nini? Ngeme kuiza kwa ata mefi mwafi moya ki Congo. Ngeme zabave. Oh non, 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 non. Non, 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 non. Ça ne peut pas se faire. Kana ngekena ku, ngeme kuiza na Congo Central. Longuka ndinga beto ki Congo. Yake vana dia mosi ya mbote. Allez, baka mvutu ya mbote. Ouest. Façon que même mon tableau betu bebima. On nous montre, on nous bakala. Allez, bakam vous tambote. Façon tableau betu bebima. Yaou yakela ko justifier. Vous tout mosi yambote. Allez. Ouest. Baké bokela ga yaou. Lumonto. Lumonto. Wana ouest. Lumonto. Allez. Est. Lunene. Lunene, Lumonto, ay lunene. Yina Kikongo beto ya leta, yina toke bokelaka ya ouest na est. Ouest yake bake bokelaka ya Lumonto. Façon tata yina, me pesa mvuta mbote, to me pesa yandi 5000 francs. Ame baka. Kanali pataka mvutu mosi ya mbote, ba mvuta zole, façon to yufusaka, anzola baka 10 000 francs. Mais est bake bokelaka ya lunene. Donc Lumonto ay lunene. Ouest na est. Ngeme baka, soni kaya na mikanda, yake sa isabeno, kochaka tembela ngate. Je prends du temps pour faire des recherches.
Je dis bien, je prends du temps pour faire des recherches. Nakota kanafuya naka avant na ya awa. Alors, zwango komango na kaye, yake salisa beno, na kifuli nyoso belo kele, na bapangi nyoso ya Congo Central, bika tata nzambi anivana na belo kintwali, muna belo teke kutana kaka, na bilumbu kena kuiza, matono mingi, na dete debra mazela, yai anikena manima ya kamera pe na réalisation, nzambi vana belo kintwali, matono mingi, na Merlin Solo. Merci. Music. Ingeta ikabolusa kumunula batata bafungulendo lwa sikila kwa mitwa disini ya myon eti saila salu kambangi mukedika butuka munzila kongwe butuka munzila kongwe ila kumuzila moyo Akima, yazi muzi mugeto, bukamona pati mugetwe.